Ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā. Bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā. Bhagavāpi bhante. Etarahi arahaṃ sammāsambuddho pañcanīvaraṇe pahāya cetaso upakkilese paññāya dubbalīkaraṇe catusu satipaṭṭhānesu sūpaṭṭhitacitto sattабojjhaṅge yathābhūtaṃ bhāvetvā anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti. Āyasmā bhante sāriputto parinibbuto idam-pattacīvaranti. Kiṃ nu kho te ānanda sāriputto sīlakkhandhaṃ vā ādāya parinibbuto, samādhikhandhaṃ vā ādāya parinibbuto, paññākkhandhaṃ vā ādāya parinibbuto, vimuttikhandhaṃ vā ādāya parinibbuto, vimuttiñāṇadassanakkhandhaṃ vā ādāya parinibbutoti? Na kho me bhante. Nanu taṃ ānanda mayā paṭigaccheva akkhātaṃ. Sabbehi piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo aññathābhāvo. Taṃ kutettha ānanda labbhāyantaṃ jātaṃ bhūtaṃ saṅkhataṃ palokadhammaṃ? Taṃ vata mā palujjīti. Netaṃ ṭhānaṃ vijjati. Attha dīpā viharata atthasaraṇā anaññasaraṇā. Dhammadīpā dhammasaraṇā anaññasaraṇā. Cattāro me bhikkhave satipaṭṭhānā bhāvitā bahulīkatā ariyā niyyānikā niyanti takkarassa sammādukkhakkayāya. Attānaṃ bhikkhave rakkhissāmīti satipaṭṭhānaṃ sevitabbaṃ. Paraṃ rakkhissāmīti satipaṭṭhānaṃ sevitabbaṃ. Attānaṃ bhikkhave rakkhanto paraṃ rakkhati. Paraṃ rakkhanto attānaṃ rakkhati. Kathañca bhikkhave attānaṃ rakkhanto paraṃ rakkhati? Āsevanāya bhāvanāya bahulīkammena. Kathañca bhikkhave paraṃ rakkhanto attānaṃ rakkhati? Khantiyā avihiṃsāya mettacittatāya anuddayatāya. Atha puriso āgaccheyya jīvitukāmo amaritukāmo sukhakāmo dukkhapaṭikūlo. Tamenevaṃ vadeyyuṃ: Ayaṃ te ambho purisa samatittiko telapatto antarena mahāsamayaṃ antarena janapadakalyaṇiyā parihāretabbo. Puriso ceko ukkhittāsiko piṭṭhito piṭṭhito anubandhissati. Yatteva nanthokhampi chaḍḍessati, tatteva te siro pātessatīti. Upamā kho myāyaṃ bhikkhave katā atthassa viññāpanāya. Ayañcettha attho samatittiko telapattoti kho bhikkhave kāyagatāya etaṃ satiyā adhivacanaṃ. Tasmātiha bhikkhave evaṃ sikkhitabbaṃ: Kāyagatā no sati bhāvitā bhavissati bahulīkatā yānīkatā vatthugatā anuṭṭhitā paricitā susamāraddhāti. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Yānimāni āvuso bhadde kusalāni sīlāni vuttāni bhagavatā, imāni kusalāni sīlāni yāvadeva catunnaṃ satipaṭṭhānānaṃ bhāvanāya vuttāni bhagavatā. Catunnaṃ kho āvuso satipaṭṭhānānaṃ abhāvitatā abahulīkatattā tathāgate parinibbute saddhammo na ciraṭṭhitiko hoti. Catunnañca āvuso satipaṭṭhānānaṃ bhāvitatā bahulīkatattā tathāgate parinibbute saddhammo ciraṭṭhitiko hoti. Catunnaṃ kho āvuso satipaṭṭhānānaṃ abhāvitatā abahulīkatattā saddhammaparihānaṃ hoti. Imesañca kho āvuso catunnaṃ satipaṭṭhānānaṃ bhāvitatā bahulīkatattā saddhammaparihānaṃ hotīti. Tathāgate parinibbute saddhammo ciraṭṭhitiko hoti. Catunnaṃ kho āvuso satipaṭṭhānānaṃ padesaṃ bhāvitatā sekho hoti. Catunnaṃ kho āvuso satipaṭṭhānānaṃ samattaṃ bhāvitatā asekho hoti. Catunnaṃ kho āvuso satipaṭṭhānānaṃ bhāvitatā bahulīkatattā mahābhiññataṃ patto. Catunnaṃ satipaṭṭhānānaṃ bhāvitatā bahulīkatattā sahassaṃ lokaṃ abhijānāmīti.